Mi nombre es Pedro Ismael Valero Calcina. Cuando ingresé al programa, empecé con 184 palabras por minuto y un 20% de comprensión. Y con la constancia y la práctica de todos los módulos, hasta terminarlos, ya empecé a leer 5.840 palabras por minuto con un 100% de comprensión. Yo me dedico por el momento a estudiar inglés y antes de ingresar al programa tenía que leer un libro varias veces para comprenderlo. Ahora solo leo un libro y lo comprendo